Bore da i chi gyd a chroeso i'r oedfa foreol ar Sul y Pasg Bach fel hyn, Low Sunday. Although I do prefer the title in Welsh, Little Easter, y Pasg Bach, Little Easter Sunday. Felly croeso i chi gyd a gobeithio gewn ni fendith o fod gyda'n gilydd a phawb sy'n ymuno â ni hefyd dros y wefan. Ac fe unwn ni i ganu ein hemyn agoriadol, 533, 533, 533. Iesu Grist o'r nef a ddaeth, haleluia, i Galfaria fryn yr aeth, haleluia, marw wnaeth dros euog fyd, haleluia, rodder iddo'r clod i gyd, haleluia, 533. Taswn ni yn yr eglwys, wrth gwrs, byddwn ni'n dilyn darlleniadau penodol y calendr eglwysig, a byddwn ni'n darllen y taith y ddau ar y ffordd i Emmaus. But because we are good non-conformists, we don't have to stick to the church calendar, and I'm not turning to the traditional Low Sunday reading, but rather to a reading which, in fact, I read, those of you who were in the evening service, I think it was either a fortnight, 3 weeks ago, I read the familiar words from John's Gospel, chapter 14, "Let not your hearts be troubled, na thralloder eich calon." And those of you who were there, if you remember, I preached on a ffordd, the way. But I'm reading the same reading, lovely reading, which I know has been of great comfort and solace to many over the years. The same reading, but not preaching on the same text, obviously, this morning. So we're in John chapter 14, the 14th chapter of John, and verses 1 to 14. If you're following in the English Bibles in your pews, we're on page 1097. 1097. Ac 119 yn y Gymraeg. Peidiwch a gadael i ddim cynhyrfu'ch calon, neu na thralloder eich calon. Siwr o fod mae rai yn cofio'r hen gyfieithiad yn well. Credwch yn Nuw a chredwch yn ofinnau. Yn hi fy nhad y mae llawer o drigfannau. Pe na byddai felly, a fyddwn ni wedi dweud wrthych fy mod yn mynd i baratoi lle i chwi? Ac os af a pharatoi lle i chwi, fe ddof yn ôl, a'ch cymryd chwi ato fy hun er mwyn i chwithau fod lle rwyf fi. Fe wyddoch y ffordd i'r lle rwyf fi'n mynd. Meddai Thomas wrtho, Arglwydd, ni wyddom i ba le rwyt yn mynd, sut y gallwn ni wybod y ffordd? Dywedodd Iesu wrtho, my fi yw'r ffordd, a'r gwirionedd a'r bywyd. Nid yw neb yn dod at y tad ond trwy fi. Os ydych wedi f'adnabod i, byddwch yn adnabod y tad hefyd. Yn wir, yr ydych bellach yn ei adnabod ef ac wedi ei weld ef. Meddai Philip wrtho, Arglwydd, dangos y tad i ni a bydd hynny'n ddigon i ni. Atebodd Iesu ef, a wyf wedi bod gyda chwi cyhyd heb i ti f'adnabod, Philip? A mae'r sawl sydd wedi fy ngweld i wedi gweld y tad. Sut y medru di ddweud dangos i ni y tad? Onid wyt yn credu fy mod i yn y tad a'r tad yno fi? Y geiriau yr wyf fi'n ei dweud wrthych, nid ohono fy hun yr wyf yn ei llefaru. Y tad sy'n aros yno fi sydd yn gwneud ei weithredoedd ei hun. Credwch fi pan ddyweda fy mod i yn y tad a'r tad yno fi, neu yntau credwch ar sail y gweithredoedd ei hunain. Yn wir, rwy'n dweud wrthych, bydd pwy bynnag sy'n credu yno fi hefyd yn gwneud y gweithredoedd yr wyf fi'n ei gwneud. Yn wir, bydd yn gwneud y rhai mwy na'r rheini, oherwydd fy mod i'n mynd at y tad. Beth bynnag a ofynnwch yn fy enw i, fe'i gwnaf, er mwyn i'r tad gael ei ogoneddu yn y mab. Os gofynnwch unrhyw beth i mi, yn fy enw i, fe'i gwnaf. Ychwaneged Duw i fendith at y darllen a'r gwrando hefyd o'i air. Ac fe un o'n ni nawr i ganu ein hail emyn, sef 545, 545. Dyrchafodd Crist o waelod bedd goruwch y nefoedd wen, lle'r eistedd ar orseddfainc hedd a'i goron ar ei ben. 545. chyfle ni nawr yn ôl ein harfer i droi at Dduw mewn gweddi. Let us turn now to God in prayer. Cydweddiwn. I ni newydd ganu y geiriau hyfryd na gan Gwilym Hiraethog yn ein harwain ni at orsedd gras, yr oen a laddwyd, teilwng yw, medd holl dyfodau'r nef, ac uned pob creadur byw i'w foli ag uchel lef, a dyna wnawn ni y bore yma unwaith eto yn ein hoedfa foreuol. Mor ardderchog yw dy enw di ar yr holl ddaear, meddai'r salmydd gynt, ac fe unwn ni eto gyda'i gân e i'th glodfori di y bore yma. Lord our God, you are not a far away God residing in a far off heaven, but rather close and at hand to all those who call on your name and seek you in sincerity. And grant us now this morning a sense of your divine presence with us here in our simple communion service today, as we seek now to worship you once more in spirit and in truth. I ni'n gwybod dy fod yn bresennol ym mhob man ac ar bob amser. Ond gwyddwn ni hefyd ein bod ni yn gallu bod yn d'ymyl di heb dy weld a heb dy deimlo. Ond i ni'n gweddio nawr am dy bresenoldeb ac i deimlo ac i gyffwrdd â thi unwaith eto gyda'n heneidiau a'n calonau ni. And loving God, we thank you for the reality of a living Christ. A living Christ in our world today. Having just celebrated Easter, the reality that makes such a difference to our lives. The victory of good over evil, of love over hate, and of life over death. The turning of weakness into strength and doubt into faith. And we thank you this morning for new beginnings in Christ, a new hope in his resurrection. Ac yn nhawelwch y munudau sanctaidd ddwyfol hyn, y munudau o ddefosiwn a gweddi, i ni'n gweddio ar i ti ein cynorthwyo ni nawr i nesau atat ti ac i ymostwng o'th flaen di mewn parch ac addoliad. Gweddiwn nawr ar i ni gael ein rhyddhau o afael pethau'r byd hwn ac i'n dwyn ni yn nes atat ti a phethau tragwyddol a phethau nefolaidd eu naws. And in this war-torn world of ours, where so much hatred and anger and vengeance seem to hold sway, especially in these days, help us to see hope where sometimes there only seems despair. A new confidence when sometimes there only seems confusion. We pray for you to teach us as humanity to live our lives as we should, as you would have us live our lives as your people. We think of and pray for the people in Taiwan in this past week and the earthquake there and all the destruction. We think of the ongoing conflicts in Ukraine and Gaza and many other places in the world. Gwared ni, O Arglwydd, rhag ymostwng i ddiobaith ac i ddigalondid. Na thralloder eich calon fel y darllenon ni. Let not your hearts be troubled. A cynorthwyo ni nawr i gredu yn fwy fwy ynot ti. Credwch, yr ydych yn credu yn Nuw, credwch ynof finnau hefyd. And we come bringing our confessions as well. Forgive our neglect and our carelessness of our duties as followers of Jesus in the world. We profess to be Christians. And plant in us all now a desire, an earnest desire to do your will and to do our part in establishing your kingdom here on earth. That as others may see your love and your work through our lives, fel bo i eraill, meddai'r emyn, yndyfe, fel bo i eraill trwy fi adnabod cariad Duw. Wrth i ni gyflwyno a chrynhoi ein gweddïau cyhoeddus fel hyn at eu terfyn, i ni'n deisyf ar i ti ei derbyn nhw hwy ac i dderbyn ninnau hefyd gyda nhw, fel ebyrth byw ar allor dy wasanaeth di, ac i faddau ein holl feiau, pob diffyg a bai a weli ynom. A mae'n bod yn dod ac yn gofyn y cyfan yn enw ac yn haeddiant Iesu ei hun, ein craig a'n prynwr. Amen. Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled dy deyrnas, gwneler dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Da roi i ni heddiw ein bara beunyddiol. A maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr. Ai ni profedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg. Canys eiddo ti yw y deyrnas a'r nerth a'r gogoniant yn oes oesoedd. Amen. Wel, croeso cynnes i'n hoedfa gymun yn aelodau ac yn gyfeillion a phawb sy'n ymuno â ni ar y we. A very warm welcome to our communion service, to members and friends and everyone joining us on the web. A diolchwn i'n gweinidog am ei arweiniad y bore yma a ni'n awyddus i wrando ar ei neges i ni. And we're also very grateful to Paul for his valuable contribution on the organ. Our minister will also lead tonight's evening service at 6. Ar ôl yr oedfa hwyrol, bydd Clwb Cyrri'r Capel yn cyfarfod yn y Spaghetti House yn Goodge Street. Felly, tipyn bach o newid bwydlen fyna. Sul nesaf, bydd yr oedfaon yn dilyn y patrwm arferol o 11 a 6 gyda'r parchedig Denzil John Caerffili yn y pulpit. A chi gyd yn nabod ein gweinidog gwadd Denzil a gobeithio bydd nifer ohono ni'n gallu bod yn bresennol i'w gefnogi. Ni fydd oedfa canol wythnos dydd Mercher yr wythnos hon. To follow the midweek service on Wednesday, April the 17th, at five past one, there'll be an organ recital with Andrew Furness, Director or Assistant Director of Music of Westminster City Hall, performing. Bydd y cyfarfod diaconiaid nesaf dydd Iau hwn, Ebrill yr 11 am hanner awr di pump yn Capel Bach neu ar Zoom os dymunir. The next deacons meeting will be this Thursday here at 5:30. Nawr, os yw pobl eisiau copïau caled o gylchgrawn y Gorlan, cymerwch un o'r lobi os gwelwch yn dda. If you'd like a hard copy of the bumper edition of y Gorlan this season's, please take one from the lobby. I think you'll be pleased with the presentation. Diolch yn fawr i Tudor am ei holl waith a'i ymchwil. Cofiwch ddod lawr i gael te a sgwrs ar ôl yr oedfa. Ac nawr fe ddawn o amgylch i dderbyn eich rhoddion. And now we'll come round to receive your gifts. Diolch yn fawr. Dim ond i danlinellu y ddau cyhoeddiad soniodd Ann amdanyn nhw, dydd Mercher, because we're still in the holiday period, the schools are still off on their Easter holidays. We have a little extra week holiday on Wednesday, so no midweek this week. But as I say, it's starting back a week on Wednesday with the organ recital following. And also my monthly, when we have visiting ministers, my usual appeal, please come and support Denzil coming up from Caerphilly and Wales to preach next Sunday. Felly bydd e yma yn y bore a'r hwyr. Felly, fe un o'n ni i ganu yr emyn nesaf, sef 136, 136, a great favourite with many. I know, a lovely hymn, W.J. Griffith, Elerydd. A mae Duw yn neffro'r gwanwyn, ac i ni'n gweld e heddiw nawr yn y tywydd hyfryd. A mae Duw yn neffro'r gwanwyn, ef yw awdur pob peth byw, a chyhoedda miwsig adar yn y coed mai da yw Duw. Mae ei ysbryd yn ymsymud eto dros y cread mawr. Bendigedig fyddo'r arglwydd. Haleluia, nef a llawr. 136. Amen. thrallhoder eich calon. Yr ydych yn credu yn Nuw, credwch ynof finnau hefyd. Yn nhŷ fy nhad y mae llawer o drigfannau. Pe na byddai felly, a fyddwn i wedi dweud wrthych fy mod yn mynd i baratoi lle i chwi. Ac os af a pharatoi lle i chwi, fe ddof yn ôl, a'ch cymryd chwi ato fy hun er mwyn i chwithau fod lle rwyf fi. Let not your hearts be troubled. You believe in God, believe also in me. In my Father's house are many mansions. If it were not so, would I have told you that I go to prepare a place for you? And if I go and prepare a place for you, I will come again and receive you unto myself, or take you to myself, that where I am, you may be also. Mae'n dda o beth i wybod ac i sylweddoli bod pobl Dduw ar hyd yr oesoedd wedi teimlo'r un peth â ni, on'd yw e? What a great consolation and comfort, I'd say, for us this morning is to realize that God's people, whose lives are recorded in both the Old Testament and the New Testament, were all people who thought and felt the same way as we do. Similar to us in so many ways. Human nature. We're all human. Do you know, as a minister, I'm very, very glad that the disciples weren't perfect men either. If they were perfect, firstly, they would have understood everything that Jesus said straight away, wouldn't they? At once. And we wouldn't have had any of his parables to explain and his instructive explanations of the great truths of the gospel. Bydden nhw wedi byw bywydau heb unrhyw boen meddwl o gwbl, heb unrhyw gwestiynu, amheuon, cwestiynu. And if they were perfect people, he wouldn't have had to say these glorious words to them. Let not your hearts be troubled. Na thralloder eich calon. A chi'mod, gallwn ni dderbyn yn syth o'r geiriau yma, dyw Iesu ddim am i ni fod yn drist ac yn ddigalon, er bod mae'n dod, o cwrs, o i bryd i gilydd. And these words are even more glorious as well when we think of them in their context, because we've just celebrated Easter, haven't we? But these words were spoken just after he had told his disciples, foretold them that one of them was going to betray him to death. And not only that, that another, Peter, one of them, one of the most faithful of them, was going to even deny ever knowing him. He was facing his last bitter agony and facing death itself. And yet he was still overflowing with sympathy and concern for his followers, for others. Yndyfe? Bob amser. Wy'n siŵr taswn ni yn yr un sefyllfa a Iesu, bydden ni yn sicr, a chi gyda fi, siŵr o fod, wedi gofyn am gydymdeimlad drosom ni ein hunain. Go beth sy'n rhaid i fi fynd trwyddo? Newch chi weddio drosto i? Helpa fi. O na, Iesu yn rhoi ei hun yn aberth dros eraill, wnaeth e fe. Let's consider these very, very familiar words for a short while. Come close to the text once more. And listen carefully, I'll read them once more for you and ask you to feel these words. Feel these words perhaps even more powerfully than those who heard them when they were spoken for the very first time. Because just remember this as well this morning, that the early disciples hadn't even received the Holy Spirit at this time. We have the Holy Spirit. It has been sent to us, the great comforter. They hadn't received it yet. Let not your hearts be troubled. Ye believe in God, believe also in me. In my Father's house are many mansions. If it were not so, would I have told you that I go and prepare a place for you? And if I go and prepare a place for you, I will come again And take you unto myself, that where I am, there you may be also. Be sydd 'da ni yma? Be sydd 'da ni yn y geiriau yma? A chi'n mae'r ma, ma geiriau yma, maen nhw'n well nag unrhyw bregeth allai i ddychmygu draddodi i chi bore yma. Os rhywbeth, fyddai'n tynnu oddi ar y geiriau falle. Ond ceisiaf wneud yr un peth i bregethu ychydig arnyn nhw drwy help a nerth yr Ysbryd Glân. Any sermon on my part or on anyone else's part, come to that, can only hope to share a little bit, a little minutiae, as it were, of the essential spirit of consolation and comfort that we have in these words. And two considerations for you this morning, two headings only. Firstly, to note that all of us, every one of us, has to taste the bitterness of earthly heartache. We all have to taste the bitterness of earthly heartache before, secondly, we can experience the sweetness of divine consolation. Felly yn gyntaf, y ffaith fod rhaid i ni gyd, pob yr un ohonom ni mewn bywyd, i flasu chwerwder gofidiau y byd hwn. I don't believe these words are confined to any one form of trouble or affliction. They're a balm for every wound, as the saying goes. Eli bob clwy. Wy'n licio'r dywediad na yn Gymraeg. Eli i bob clwy. But it would be beneficial as well to ask at the outset, what was the particular trouble of the disciples at this time? Well, it was this, of course, that Jesus was going to die. He was going to die. He told them that it had to be so. They would see him being betrayed and accused and condemned and crucified. A chi'mod, onid yw'r un peth yn wir i rai sy'n caru'r Arglwydd heddiw, yn ein dydd a'n dyddiau ni? Today, in our time and age, we all have to witness a similar kind of spiritual repetition of the shameful treatment of Jesus. Even now, this morning, as we are gathering here and preparing to meet around the communion table, Jesus is being crucified afresh by those who count his cross a stumbling stone, as we say, a stumbling block, as it was described in the scriptures, and the preaching of it as foolishness, ffolineb pregethu. Christ is still misunderstood, isn't he? Still misunderstood, misrepresented in lots of places, despised, mocked, rejected by the world. And isn't that reflected in all the hatred and the wars and the conflicts which seem so prevalent in our day? Chi'mod, mae 'ngalon yn dristau wrth feddwl am gyflwr crefydd yn gyffredinol, felly nôl yng Nghymru a fan hyn gyda ni Cymru Llundain. Ffydd a chred yn ein cymdeithas yn gyffredinol. And the state of religious and spiritual life today in general alludes to another grief that they felt, that Jesus was going to be betrayed by one of their own. One of their own. One of the chosen 12. Haven't many of the chosen people of God fallen by the wayside as well, in a similar manner? Wy'n meddwl yn aml am eiriau Crwys yn ystod oedfa gymun fel hyn yn ei emyn wrth nesu at allor lân o Dduw. A'r llinell na, o cadw di bob meddwl drwg i ffwrdd ac na foed un bradychwr wrth dy fwrdd. Ond wrth gwrs, i ni gyd yn gallu bradychu Iesu, on'd y'n ni? O hyd gyda'n geiriau a'n meddyliau. Which leads to another grief, perhaps the greatest of all, that one of them, as one was betraying, yes, Judas, another would deny him, deny ever knowing him. Peter, in many respects, the leader of the gang, wasn't he? The main man, the leader of the gang, the most loyal and brave of the 12, would deny ever knowing Jesus. A dyma chwerwder i'r eitha, yndyfe? Un o'ch cwmni agosa chi, Un o'ch ffrindiau penna chi yn cefnu arna ti, cerdded i ffwrdd. But as I mentioned earlier in Welsh, we can all betray and deny him, can't we? We can all betray and deny him in our thoughts and our actions so often. And again, this is a bitterness which the Church of God has to taste so often. For Demas has forsaken me. Remember Paul's words, right? Paul in his letter to Timothy, having loved this present world. A mae digon o bobl wedi gwneud 'ny hefyd. Ond digon am y chwerwder am nawr. Gall fod y blodau'n chwerw eu blas, ond melys fydd y grawn. Ti'n gofio geiriau? I think it's high time that I introduced you to the sweetness now. We've had enough of the bitterness. Sweetness of divine consolation. Because after the initial bitterness, which I say we all have to experience in life, Jesus says to us all, "Let not your hearts be troubled." Na thralloder eich calon. Yr ydych yn credu yn Nuw, credwch ynof finnau hefyd. A dyma gyfrinach melyster dwyfol mewn un gair, cofiwch, credwch, credwch. That's how Jesus puts it himself. Let not your hearts be troubled. Believe. Believe. Surely there must be another cure. There must be another cure needed for a troubled heart. Well, not according to Jesus. Not according to him. If you're still troubled, believe in him more and more. Believe in him even more. Don't just believe in some of the things that he says. Believe in the fact that he's able to carry out every promise that he's ever made. Chi'mod, dwi'n credu bod llawer o bobl, ma nhw'n hollol fodlon credu yn y syniad o Dduw'r creawdwr. Maen nhw'n gweud, "O, dwi fi'n credu yn Nuw." Maen nhw'n gweud, yn ei nerth, yn ei allu, yn ei ragluniaeth, ond mae'n cymryd lot mwy o ffydd a chred i gredu yn Iesu Grist, on'd yw e? Believe in him, in Jesus, as an ever-present living spirit, just as you believe in the eternity of God as a spirit. If you can believe in the eternal existence of God who you haven't seen, then believe in the everlasting life of the Son of God who did come to earth. You believe in God, he says. Believe also in me. Of course, Jesus goes a little further. He gives more comfort still. In my Father's house are many mansions, implying that many would follow him there. A mae'n mynd ymhellach eto ac yn dweud, "Rwy'n mynd i baratoi lle i chwi." Yet another consolation, as well as preparing a place, was in the promise of his return. Of his return. And if I go and prepare a place for you, I will come again. I will come again. The next consolation comes in the promise that he will receive us. He will receive us. And if I go and prepare a place for you, I will come again and I will take you to myself. And of course, the final consolation and comfort is that he will place us with him in eternity, that where I am, there you may be also, er mwyn i chwithau fod lle rwy fi. What sweeter joy could possibly be? Melyster ar ben melyster. Forever with the Lord. Medde James Montgomery. Amen, so let it be. Life from his death is in that word. 'Tis immortality. Here in the body pent, absent from him I roam. Yet nightly pitch my moving tent, a day's march nearer home. A hynny er gogoniant i'w enw. Amen. Ac fe ganwn ni gyda'n gilydd. Emyn 550, 550. Pan oedd Iesu dan yr hoelion yn nyfnderoedd chwerw loes, torrwyd beddrod i obeithion a'i rai annwyl wrth y groes. Cododd Iesu, nos a'i trallod, aeth yn ddydd, 550. Sydd wedi bod yn anhwylus. Although Elaine is with us today and as it was last week, we think of Elaine especially now as she faces a difficult period health-wise. So our prayers and thoughts are with you, Elaine, but lovely to see you with us. Those of you who know, well, many of you have met and known Selwyn Jones, a character, a real character of a gentleman from Hendy Gwyn. Selwyn is going through a very difficult period with his health as well and has been in hospital for major surgery. I had an email from him and hoping to go and see him when he comes home. So we think of Selwyn as well. And many other people with their ongoing health issues. I know that John and Janice are always in our prayers and thoughts. And many others as well, I know, who are facing treatments, ongoing treatments and hospital appointments. I ni meddwl amdanoch chi. Felly, os dwi wedi anghofio am rywun yn benodol, maddeuwch i mi, ond i ni yn meddwl amdanoch chi. And we say together the Church Covenant, which is in the back of your hymn books, y cyfamod eglwysig. Gnawn yma gyfamod â'n gilydd trwy gymorth Duw i rodio yn ei ffyrdd, i arddel Iesu Grist yn arglwydd ac yn waredwr, i geisio arweiniad yr Ysbryd Glân, i ddarllen yr ysgrythurau, i fod yn ffyddlon o fewn ein gallu i'r addoliad cyhoeddus, i gario beichiau ein gilydd, i wneud ein gorau i rannu'r efengyl ac i adlewyrchu cariad Crist yn y byd. And we read from Paul's first letter to the Corinthians, where he notates the Last Supper. Canys myfi a dderbyniais gan yr Arglwydd, yr hyn hefyd a draddodais i chwi, bod i'r Arglwydd Iesu y nos y bradychwyd ef gymryd bara. Ac wedi iddo ddiolch efe a'i torrodd ac a ddywedodd, Cymerwch, bwytewch, hwn yw fy nghorff yr hwn a dorrir trosoch. Gwnewch hyn er coffa amdanaf. Yn yr un modd efe a gymerodd y cwpan wedi swperi gan ddywedyd, Y cwpan hwn yw'r testament newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn cynifer gwaith bynnag yr yfoch er coffa amdanaf. Canys cynifer gwaith bynnag y bwytaoch y bara hwn ac yr yfoch y cwpan hwn, y dangoswch farwolaeth yr Arglwydd, oni ddelo. Gawn ni droi at Dduw mewn gweddi. Let us turn now to God in prayer. Deuwn at y bwrdd hwn yn awr yn llwyr ymwybodol o'n anheilyngdod ni. Er i ti farw trosom, Arglwydd Iesu, roi dy fywyd di er mwyn i ni dderbyn bywyd. I ni'n dal i dy fradychu di, fel clywon ni yn y bregeth. Dal i fradychu dy gariad tuag aton ni. Yn wael ein hufudd-dod weithiau, yn wan ein ffydd a'n hymroddiad. Ond i ni'n diolch i ti am dy wahoddiad i ddod at y bwrdd y bore yma. Lord Jesus, remind us now as we come to the communion table once more how much you love us, how far you were prepared to go on our behalf, and the total sacrifice that you made for us on Calvary. Derbyn ni nawr felly yn dy enw glân a sanctaidd di dy hun. Amen. Ac wrth i ni gofio'r nos y bu Iesu gyda'i ddisgyblion yn yr oruwch ystafell, fe gofiwn iddo gymryd y bara a'i fendithio, a'i roi i'w ddisgyblion gan ddywedyd, hwn yw fy nghorff yr hwn a dorrir trosoch. Cymerwch a rhennwch yn eich plith, a chynifer gwaith bynnag ac a gwnewch hyn. Gwnewch er coffa amdanaf. Bwytawn bawb o hwn. Cofiwn hefyd iddo gymryd y cwpan wedi swperi ac estyn i'w ddisgyblion gan ddywedyd, Y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Cymerwch a rhennwch yn eich plith, a chynifer gwaith bynnag ac y gwnewch hyn, gwnewch er coffa amdanaf, a fwn bawb o hwn. Gweddïwn, let us pray. Arglwydd Iesu, ni wedi cael ein hatgoffa unwaith eto, trwy'r bara a'r gwin, y geiriau cyfarwydd, y gweddïau a'r emynau. Gymaint a wnaethos drosom a thalu swm ein dyled, swm ein dyled fawr a dalodd, ac fe groesodd lyfrau'r nef. Help us now, O Lord, having received so much from you, that we give a little at least back. The bread and wine as symbols of your sacrifice. Help us now to give back in service and in gratitude. And for others to know just a little in comparison with your love toward us. A hyn a fynnwn ynghyd â maddeuant ein hamal troseddau, i dderbyn di ac yn erbyn ein gilydd, yn dy enw di. Amen. And we sing seated to conclude our communion service. No, we usually sing seated, but we won't sing this seated. 5, 6, 2, 5, 6, 2. Crist a orchfygodd bore'r trydydd dydd, cododd ein gwaredwr daeth o rwymau'n rhydd, gwisgoedd a'i ogoniant sydd yn ddisglair iawn, wedi gweld ei harddwch ninnau lawen hawn. Crist a orchfygodd fore'r trydydd dydd, cododd ein gwaredwr, daeth o rwymau'n rhydd. 5, 6, 2. Gawn ni roi ein gofal nawr i'r Arglwydd. Let us commit ourselves to God in prayer. Crist a orchfygodd fore'r trydydd dydd. Cododd ein gwaredwr, daeth o'r rhwymau'n rhydd. Gollwng ni yn awr o Dad nefol, o dan dy fendith gyfoethog. A bydde di ras ein Harglwydd ni Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân i aros gyda ni, ac i weithio ynom ni a thrwom ni, o'r awr hon hyd yn oes oesoedd. Amen.